Maluk sira, nu'udar ita hotu hatene no sente katak bee nu'udar fatór importante ba ita ema nia moris, inklui ai-horis no balada sira. Ho bailoron naruk ne'ebé ita hasoru, halo bee-matan, bee posu no fatin sira ne'ebé prodús bee moos hahú menus, no piór liután bee-matan barak sai maran. Maibé, ho teknolojia no matenek ohin loron nian, joven timoroan balun komesa buka dalan ba solusiona problemas menus bee iha fatin balu. Iha oportunidade ida-ne'e, ami sei lori maluk sira hotu atu haree rasik ho matan oinsá joven balu ho idade ne'ebé sei ki'ik hamosu sira-nia kriatividade atu bele redús problema ne'ebé inan-aman sira enfrenta, liuliu sempre halerik ba bee moos. Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Fátima Maia iha programa inspirativu husi Ministériu Asuntus Parlamentares no Komunikasaun Sosiál. Iha oportunidade ba dala uluk ida-ne'e, ami sei lori maluk sira ba iha suku Vatovou, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, atu haree rasik ho matan oinsá mak tasi-been bele transforma ba bee moos hodi bele konsumu. Atu hatene sé maka prodús tasi-been ba bee moos no oinsá ninia produsaun, hamutuk de'it ho ami iha programa inspirativu husi MAPCOMS. Halo, bondia. Luciana. Ekipa MAPCOMS antes atu hatene lala'ok produsaun tasi-been ba bee moos, uluk nanain koko dada lia ho Jerónimo Armando dos Santos de Carvalho, nu'udar koordenadór Kooperativa Multisetorál Nurak Suling Hamutuk, hodi informa kona-ba sira-nia hanoin hodi harii kooperativa ida-ne'e. Ha'u-nia peskiza ne'e, maun Luciano maka halo. Nia peskiza, depois hetan rezultadu. Rezultadu husi ne'ebá, ami hahú tau ideia. Oinsá atu halo ninia, lori ninia peskiza ne'e avansa ba oin. Ami bazeia ba realidade ne'ebé iha, ami husu malu ita la'o oinsá. Entaun, ita la'o, ita forma grupu ki'ikoan ida. Forma grupu ki'ikoan ida hodi transforma tasi-been ba bee moos. Iha momentu ne'ebá, ami kuaze lubuk ida, ne'ebé halibur hamutuk. Ami iha tau ideia, agora ideia ne'ebé ami tau hamutuk, ami hanoin katak ita tenke iha fundus, ne'e primeiru, i ita tenke iha fatin. Fatin ne'ebé ke ita hodi hahú loke ita-nia produsaun ne'e. Entaun iha ne'ebá ami konsulta ba malu, ami ida-idak konsulta ho inan-aman. Konsulta ho inan-aman, ami ko'alia ho señora ida, tia ida, ninia fó apoiu ba ami, ko'alia ho tan, iha señora na'in-rua fó apoiu ba ami. Ida apoiu fundus, ida apoiu fatin. rai ba ami atu loke produsaun. Iha ne'ebá, iha fundus uitoan ne'ebé ke apoiu husi tiha ne'e rasik la sufisiente. Entaun, ami hahú, ami na'in hira ne'e, nia inan-aman ida-ida, fó apoiu para aumenta tan fundus i até à data ami loke produsaun ne'e la'o. Ha'u hanoin iha primeiru ne'ebé ke ami hahú, ami la iha, ami só iha ideia, maibé ami la iha fundus rasik. Iha momentu ne'ebá ami sei estudante, ha'u rasik sei iha sekundáriu, iha maun na'in-rua, maka husi ona UNTL ho maun Kutu, ho maun Luciano rasik, ne'e maka husi universidade. Entaun ami la iha fundus. I ami mós la hetan apoiu husi parte relevantes. Fundus ne'e ami hetan husi inan-aman ne'ebé ke iha fó apoiu ami. Iha momentu ne'ebá, iha ami kréditus ba banku. Sin. Ba se husu ajuda ba tiha ne'e, entaun, kréditus ba banku, depois ami la'o ho grupu lai, depois maka ami bele selu fali ida-ne'e. Iha momentu ne'ebá, ami hetan kréditus kuaze 18 mil husi ne'ebá, até ho husi aumenta tan husi inan-aman sira seluk. Iha ne'ebá la iha ema barak ke iha hahú, wainhira ita soe nia ideia, iha ema balu ne'ebé ke konkorda, balu ne'ebé ke lae. Sin. Iha momentu hahú iha ema na'in ualu. Antes atu tama mai na'in ualu ne'e iha barak ne'ebé ke ami halibur hamutuk. Hanesan balu ne'ebé ke hakarak apoiu, entaun balu komesa sees an, kuaze barak liu mak sees an, i na'in hira de'it maka hahú produsaun ne'e até à data, i aumenta tan. Agora daudaun ema hamutuk 24, iha na'in 15 ne'ebé ke ativu, iha na'in sia ne'ebé ke abandona ou pasivu hela. Antes ne'e ami husu lisensa ona ba iha rai-na'in, liuliu rai-na'in, iha xefe aldeia ne'e, autoridade lokál, husi xefe suku, mai haree ona ami-nia fatin, depois ami la'o ho produsaun ne'e hotu, ami konsege hetan mós apoiu, lisensa husi bee ne'e, rezultadu husi bee ne'e nian. Luciano dos Santos Pereira, alias Kutulau, hanesan Likisá oan ida, nia sente tebes problema ne'ebé durante ida-ne'e komunidade Likisá hasoru. Sira susar atu hetan bee moos, liuliu iha tempu bailoron. Bee-matan sira iha foho la sufisiente ba komunidade atu konsumu. Bazeia ba kondisaun moris ida nune'e, Luciano koko aplika matenek ne'ebé nia simu ona iha banku Universidade UNTL husi Fakuldade Edukasaun, Arte no Umanidade, Departamentu Ensinu de Kímika, hodi hahú implementa teoria hirak ne'ebé nia hetan iha banku universidade ba iha prátika. Luciano, bele esplika took mai ami, ida-ne'e fatin ne'e fatin hanesan saida? Fatin ida-ne'e. Sin, fatin ida-ne'e hanesan fatin ida ne'ebé halibur tasi-been. Iha ne'ebá, primeiru ne'ebé ha'u halo peskiza katak alternativu di'ak saida mak ita bele dada tasi-been mai iha rai-maran. Entaun iha momentu ha'u peskiza, iha buat rua ne'ebé mak ha'u hasoru. Ida ita dada direta ba iha tasi, ida segundu ita bele halibur iha tasi ninin hanesan agora ita haree. Agora iha ne'ebá ha'u tenke foti desizaun ne'ebé maka di'ak, atu nune'e ninia labele fó impaktu ba iha futuru. Iha ne'ebá primeiru ha'u halo peskiza iha tasi klaran, tasi ninia kontaminasaun iha tasi laran. I segundu ha'u foti ninia kontaminasaun tasi nian iha tasi-ibun hanesan agora ita haree. Ha'u halo komparasaun. Agora iha ne'ebá ha'u halo komparasaun, sira na'in-rua ninia kontaminasaun hanesan, maibé diferentes ida de'it, diferentes maka iha tasi laran, tasi klaran ita tenke halo konstrusaun ne'ebé maka sensitivu. Tanba ita hatene katak iha ne'ebá besi mós labele tama tasi, i ninia gelombang tasi nian mós bele estraga konstrusaun ne'ebé mak ita halo iha tasi laran. Analiza fali ida-ne'e mai iha rai-maran, katak nia fasil liu ita atu dada ba rai-maran no nia la fó efek, ninia la iha efek ida ne'ebé negativu ba iha prosesu. Oke, di'ak, ohin ha'u hanoin ke ita ohin haree ona direta. Katak iha ne'ebá primeiru ita haree fatuk husi leten ne'ebé maka mahar. Katak fo'er husi leten mai sei la tama. tanba nia mahar. Husi okos, hanesan ohin, ne'ebé lori husi fo'er nia fatin rua, parte rua. Katak fo'er ida husi rai maran maka lori mai, fo'er ida husi tasi mak lori mai. Agora husi ida-ne'ebá maka ita hanesan ohin halibur tasi-been, atu haree ba rezolve problema ida-ne'e, alternativu ida ita halo ne'e, atu rezolve problema rua ne'e. Entaun saida mak ita halo ohin, katak ita tenke ser ke'e halo halibur, atu nune'e asegura fo'er sira-ne'e. Asegura fo'er husi hanesan mota, bee ne'ebé maka lori husi komunidade ninian mai, la tama. Agora ita ohin haree direta, ida-ne'e la tama. Agora husi tasi-been mai, tasi Merak mai, iha ne'ebá primeiru ita haree iha tasi ninin rai-henek filtra kedan. I segundu ita haree iha ohin ninia kuak laran, ita enxe ona fatuk naturál balu, ita enxe ona rai-henek balu, ita enxe ona filtrasaun balu, para atu asegura fo'er husi ema nia movimentu iha tasi. Ezemplu, nia mai hariis tasi, nia soe fo'er, ou fo'er husi mota, tasi lori tama mai. Husi filtrasaun ida ne'ebé mak ita halo ne'e atu asegura. Ida-ne'e maka ita nini, ita foti desizaun katak husi rai maran, dada husi parte ida rai maran di'ak liu duké tasi klaran. Tanba ita bele kria konstrusaun kedan ba filtrasaun ida para hodi dada ida fali ba iha fatin produsaun. Luciano komesa envolve maluk joven sira hodi hahú servisu ida-ne'e. Tuirmai, ami sei lori maluk sira atu hatene oinsá nia prosesu dada tasi-been no maneira prodús tasi-been sai ba bee moos. Di'ak, ida-ne'e maka ohin ita ko'alia ona husi parte tasi-ibun, mai to'o ona iha ida-ne'e. Ohin ita haree, ita hakoi paralon, mai mosu iha ida-ne'e. Se tabun tasi-been iha profil ida-ne'e. Husi profil ida-ne'e, ita akumula tasi-been ne'ebé maka ita filtra husi kraik mak mai. Hotu ita sei dada, husik tama ba iha sistema ne'ebé produsaun iha ita-nia gudang laran. Oke, hanesan ohin ita ko'alia ona iha laran. Katak pembuangan sira sai mai mak ne'ebé, ohin bee moos ita rai ona iha laran. Nia bee fo'er sira ka ou bee ne'ebé kontamina ho masin, sei sai fila fali mai iha ne'e. Husi ida-ne'e maka bee ne'ebé husi sistema hafahe, bee moos rai iha laran, bee ne'ebé kontamina masin, sai fila fali mai iha ne'e. Orsida ida-ne'e ita sei soe fila fali ba tasi. Agora, husi ida-ne'e, hanesan ohin iha laran, atu nune'e filtrasaun labele metin liu para estraga, entaun ita tenke ser husik iis hanesan ne'e. Husi ida-ne'e, ita fase filtrasaun sira iha laran, nia soe fali iha ne'e. Ita fase tiha hotu, ita sei soe mai iha ne'e. Husi ida-ne'e, sei husik fali ba tasi. Agora daudauk ami rai lai iha ne'e. Agora daudauk ami rai lai iha ne'e. Atu oinsá, ami sei halo buat rua, ami sei analiza buat rua. Primeiru, ami analiza oinsá bele prodús ba masin. Segundu, oinsá bele hakiak ikan tasi nian iha rai maran. Entaun bee ida-ne'e ba futuru ami hakarak sei halo ba produsaun rua ne'e. Masin, maibé ita bazeia de'it ba área ne'ebé produsaun. Ita bele prodús ba masin ou hakiak ikan tasi iha rai maran. Tasi-been ne'ebé transforma ona ba bee moos, enxe ba profil ho nia kapasidade litru 5000. Loron ida akumula tasi-been to'o litru 25000, hodi prosesu ba galon ka engarrafamentu. Ba prosesu ida-ne'e, ita hamutuk fali ho alin Arsénio Nunes, ne'ebé hanesan mós tékniku ba prodús galon. remata iha prosesu enxe bee moos ba engarrafamentu, tuirmai antes atu halo distribuisaun, iha ona tékniku ne'ebé mak própriu ba taka logo ka naran grupu ida-ne'e. Hanesan feto ne'ebé envolve an iha grupu ida-ne'e, ami mós tenta hodi husu kona-ba nia sentimentu envolve an iha grupu ida-ne'e. Ya, sente servisu iha ne'e, sente servisu iha grupu di'ak, di'ak liu ho servisu individuál, tanba husi membrus to'o xefe de grupu servisu hamutuk, servisu hanesan, no kompleta ba malu. Durante grupu ida-ne'e eziste, problemas ne'ebé sira enfrenta mak transporte hodi halo distribuisaun ba engarrafamentu ne'ebé prodús ona. Antes ida-ne'e transporte ne'ebé uza ba distribui bee galon mak ho motór. Tanba ne'e grupu ida-ne'e hamosu inisiativa hodi aluga kareta hodi bele transporta produtu ne'ebé iha. Dionísio Soares no Nuno nu'udar kareta-na'in no kondutór sente orgullu bele servisu hamutuk ho grupu foin-sa'e ne'e hodi bele fa'an bee galon no promove kriatividade joven husi postu administrativu Maubara. Ha'u hanesan parseiru ida hodi apoiu transporte ba iha grupu ida-ne'e. Apoiu hanesan ha'u fó tiha transporte ne'e mai, depois sira tula bee galon ne'e ba iha transporte ne'e, no sira mak distribui ba iha kioske sira. Ne'e mai husi osan ne'ebé hetan husi galon, depois mak foin hadi'a fali transporte refere. Kontente, tanba agora já sei, tanba hakarak apoiu husi grupu ida-ne'e. Sin, tuir ha'u-nia hanoin ha'u satisfás tebes tanba iha wainhira iha situasaun emerjénsia, ami-nia transporte paradu totál. Entaun, liuhusi ami-nia servisu hamutuk ida-ne'e, ami mós bele hetan fali rendimentu. Grupu ne'e eziste hetan ona apoiu husi governu anteriór SEKOP. Fundus ida-ne'e uza ona ba lansamentu bee moos, hola galon, ekipamentus laboratóriu no hadi'a fatin produsaun. Apoiu husi SEKOP ba lansamentu nian 4000 resin, 4000, depois mai tan ba konstrusaun gudang, sira sosa tan ekipamentus laboratóriu, ho tan galon. Aleinde ne'e, iha oitavu governu ida-ne'e, liuhusi Sekretaria Estadu Kooperativa, ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu Kooperativa, Señór Elizário Ferreira, kontinua apoiu grupu ida-ne'e, liuhusi meius formasaun, liuliu ba iha área kooperativa nian. Grupu ida-ne'e grupu joven ida, ne'ebé maka Sekretáriu Estadu sesante uluk akompaña. I joven ne'e mai husi ne'ebé, joven ne'e mai husi universitáriu, UNTL nian. Ne'ebé maka ho ninia talentu halo nakfilak tasi-been ba bee. I grupu ne'e hetan tiha apoiu husi parte SEKOP duni, iha tinan 2019. Depois mós i grupu ne'e agora la'ós grupu maibé kooperativa. Depois de sira halibur malu, sira harii tiha ho apoiu ne'ebé maka agora daudaun fó, liuliu fasilita formasaun, i sei fasilita mós oinsá atu asegura sira-nia envolvimentu, apoiu reforsu institusionál. Oinsá mak sira bele asegura sira-nia sustentabilidade instituisaun sira-nia grupu nian. Tanba ne'e maka iha parte SEKOP halo formasaun ba sira, nakfilak sira-nia grupu ne'e ba kooperativa, i kooperativa ida bolu dehan kooperativa multisetorál, ho sira-nia moto dehan katak suli hamutuk ba ida-ne'e. Atu nune'e, i ba oin la'ós de'it ho formasaun ne'ebé SEKOP fasilita ba sira. La'ós de'it atu ho de'it bee ne'e lae, bele mós asegura ho atividade seluk hanesan turizmu mós bele akontese ne'ebá. Tanba deskobrimentu ne'ebé nia halo bele sai mós hanesan fatin ba turizmu ne'e, primeiru. Segundu, fatin ne'ebé sira lokaliza ba ne'e iha fatin tasi-ibun. Tanba ida-ne'e, tasi-ibun ne'e, iha fatin ne'ebé furak ne'e, bele sai mós hanesan fatin ba ema seluk atu ba vizita i ba mós ba rekreiu iha ne'ebá, tanba fatin ne'e furak tebetebes, bele sai mós hanesan kooperativa de turizmu. Tanba ne'e mak sira-nia kooperativa ne'e hanaran kooperativa multisetorál ba ida-ne'e. Xefe Suku Vatuvoul, Gabriela da Costa Jerónimo, louva ba inisiativa juventude ne'ebé prodús ona bee galon iha suku laran, aleinde ajuda redús problemas komunidade nian kona-ba bee moos, inklui kria kampu de traballu ba joven sira seluk. Iha tinan rua kotuk ba mak sira halo lansamentu. Ne'ebé sira-nia lansamentu ne'e Sekretáriu Estadu Kooperativa tempu ne'ebá, Señór Arsénio. Depois ho mós Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, sira mak mai partisipa ne'ebá halo lansamentu. I ha'u mós akompaña ne'ebá tempu ne'ebá. Sentimentu nu'udar xefe de suku, haree ba inisiativa kreatividade joven sira-nian iha ita-boot nia suku laran rasik? Sin, ha'u sente kontente tanba ho sira-nia kapasidade ne'ebé iha, sira bá eskola, maske eskola seidauk remata, maibé sira halo prátika, i sira bele prodús tasi-been sai bee moos. Ida-ne'e ha'u sente kontente, orgullu tanba ha'u-nia sela-sala iha parte iha Timor laran ha'u hanoin foin primeira vez prodús tasi-been ba bee husi grupu kooperativa ida-ne'e de'it. Iha oportunidade ida-ne'e, ekipa husi MAPCOM akompaña mós grupu ida-ne'e ba halo distribuisaun galon ka engarrafamentu ba iha komunidade no kios. Konsumidór sira hateten durante ida-ne'e sira fa'an bee moos ho marka Tasi Likisá Emo, ne'ebé prodús rasik iha postu administrativu Maubara, no sira rasik mós konsumu bee refere. No bee ida-ne'e nia sabór hanesan mós bee moos ne'ebé mak prodús iha fatin seluk. Mai 30 galon ne'e iha la to'o semana rua hanesan ne'e bele hotu. Sin, ami konsumu bee ne'e. Sente bee ne'ebé maka kapás, la sente buat ruma hanesan merka atu midar ruma la sente. Ita-boot sira mós konsumu hotu bee ne'e? Sin, ami konsumu. Bee sente hanusa? Bee sente normál. La durante sente hemu ba la me'ar, la sente kabun moras? Lae. La, normál de'it. Ne'ebé ba oin ne'e ita-boot sira hakarak konsumu nafatin bee ne'e ka, sei hanoin para troka ba bee seluk? Sin, ami hakarak konsumu nafatin. Tanba bee ida-ne'e prodús iha ami-nia suku rasik. Tuir konsumidór sira ne'e, sira sente kontente tanba joven Maubara oan sira bele implementa matenek hodi uza rekursus hanesan tasi-been nakfilak ba bee moos. Maluk sira, inisiativa husi joven ne'ebé kriativu no inovadór, meius ida hodi tulun governu hodi rezolve redús númeru dezempregu iha rai-laran. No esperansa ida katak inisiativa husi grupu ida-ne'e bele motiva joven sira seluk atu banati tuir, uza sira-nia matenek no koñesimentu hodi dezenvolve rekursus ne'ebé iha rai-laran. Ita sei hasoru malu fali iha edisaun sira tuirmai ho tópiku ne'ebé diferente.